Nie ma kanału, bo się rośnie. Zachowania bezpieczności i samorządu. Hej, to prawda. To jest prawda. A jak do końca kupujesz, a tak się znaczy tej linii jest. Dobra, to ja tak bez No co, idziemy jeszcze zajazd i takie? Nie, ja idę domov. Ja ty si to chcem. Ja vám všetkým ďakujem za pekný zážitok. Dobrú noc. Kto by chcel, môžeme ešte si zajazdiť po meste nejaké. na piła. No, a z čoho? Dobrá akcia, Kubo.